Hmm? Na pewno zastanawiacie się, skąd się u mnie wzięła ta moja torebkowa pasja. Jak Wam powiem, że torebki kochałam od dziecka, od bardzo wczesnego dziecka, jako 3-latka miałam własną torebkę, to pewno nie uwierzycie. Natomiast w mojej kolekcji będziemy po kolei, po drodze poznawać rozmaite typy torebek. Znajdują się naprawdę niezwykłe okazy. Oprócz tych naprawdę dziwnych nad moją głową, również takie zabytkowe, takie niesamowite. Ta, którą się tutaj posługuję i podziwiam, to jest torebka, którą wyprodukowała polska projektantka, a firma nazywa się Katsu, Katarzyna Sułkowska. Ale kiedy zaczęłam torebki tak na poważnie zbierać? Słuchajcie, to jest wszystkiemu winne. Naprawdę, ta książka, która jest encyklopedią torebek, a którą kupiłam przez pomyłkę, bo myślałam, że to jest, no nie wiem co, że to jest torebka, bo jakoś tak było głupio opisane, to ona mnie pogrążyła naprawdę w szaleństwie torebkowym. Nie powiem Wam, ile mam torebek, chociaż jakbyście dobrze wygooglali, to się dowiecie, bo jest artykuł na ten temat, ale ja wiem, że to nie jest normalne. W każdym razie dzięki tej encyklopedii torebek zaczęłam się tak na serio interesować torebkami w ogóle, ich projektantkami i przyznam, że większość takich ekstra projektantów to są panowie. I ja tutaj w tej encyklopedii znalazłam bardzo dużo torebek właśnie dziwnych kształtów. Od parasola, takie jeszcze nie mam, poprzez zegary, poprzez rozmaite na przykład telefony. O, tamta torebka w kształcie telefonu to też firma Katsu. Pozdrawiam Panią, Pani Katarzyno. To są niektóre z moich naprawdę świetnych zdobyczy. Także zapraszam Was do świata torebek. Po kolei będę Wam opisywała nie tyle wszystkie torebki, bo to by musiało być 300 odcinków. Wyzdradziłam, ile mam torebek. Natomiast właściwie interesowały mnie również materiały, z których te torebki są zrobione i okazało się, że za nimi jest całe mnóstwo nieprawdopodobnych, niezwykłych historii. A więc zapraszam na torebkowe historie.